Rongmei Christian Fellowship Station ni outing program, Leisure Valley, Eco Chowk, Gurgaon. Hei, tau kumei tat nang du guay wala du tho, kuman bam hei, tu siam na. Video, video. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Good evening, good evening. Khou bo. Khou bo. Hi, hi, so. Hi, bye bye, so. Bye bye, so. Bye bye. Come here, come here, come here. Bye This is Singju. This is Sunday special. Tam kasiam chui manei, chap cha mei pham se ho. Guay dau tu e ke, aniu thu Singju chap cha mei special de. Guang na na guay tan lou tu mei. Guap bi re nu. Cha mei de, pa khou kaduai na tau na ni ya. Mei la mei dau na ni. As Jordan pau chap cha mei Singju ta zau bam se. Tam kasiam sri nung tha. Felix. Pak ka boss na nung tha. Hey! Niam gi po, niam gi po. Here is Niam Ji Pao, Niam Ji Pao, Niam Ji Pao. Niam Ji Pao, Niam Ji Pao here, hey. Niam Ji Pao, bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye. Niam Ji Pao, bye bye. Like that way. Oh, oh, oh. Enjoying Ascension Day. Singju is getting ready. Who wish to enjoy the singju? Singju. And come with us. Join with us. Like that. Hello. Easter Sunday, Leisure Park. Leisure Valley Park. Let me put action side. Wish you happy Easter. Wish you all.